Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym programie Co Słychać. Na początek zapraszam Państwa na wywiad z Grzegorzem Stasiakiem, którego mogą Państwo kojarzyć z programu Nauka jazdy w telewizji TVN, a który obecnie występuje w najnowszym filmie Klubu Filmu Niezależnego. Serdecznie zapraszam. Proszę Państwa, mamy dzisiaj zaszczyt gościć w naszym programie Co Słychać gwiazdę telewizji TVN i zarazem instruktora jazdy, pana Grzegorza Stasiaka. Dzień dobry Panu. Dzień dobry, pozdrawiam wszystkich telewidzów, pozdrawiam Ciebie, też z Grudkowie. No, widzowie na pewno są zainteresowani, dlaczego już nie ma nauki jazdy, dlaczego tego nie prowadzisz już? No, nauka jazdy się skończyła, no bo tak odgórnie zadecydowali, że wystarczy tyle odcinków, podziękowali mi, umowa się skończyła. No, żałują wszyscy, żałują kursanci, telewidzowie, no ale taka jest kolej rzeczy, że wszystko się kiedyś kończy. No, według mnie może troszeczkę za wcześnie, no, ale to już nie ode mnie zależało. No ale jedna rzecz się kończy i dochodzą na słuchy, że znowu się rodzi coś nowego, że kręcisz nowy film tutaj w Rybniku na temat Śląska. Może coś na ten temat się wypowiesz? No, dostał zaproszenie od niezależnego kina amatorskiego, tak się to nazywa, z Rybnika. Rybnik Chwałowice, Dom Kultury, tak? No, cieszę się bardzo z tego, ponieważ mam już pewne przetarcie takie w filmach. Nakręcił fabularny film Angelus w reżyserii Lecha Majewskiego. Leciał na dwójce teatr telewizji, w zasadzie to też jest film Transfer, też my kręcili, gdzie my to kręcili, w Knurowie. Także tutaj kolejny film krótkometrażowy, no bardzo się cieszę, że tutaj kino mnie poprosiło. No jest to wiadomo film o Śląsku, w gwarze, coś co mi pasuje i co mi odpowiada. To się mogę pakować, Ja to sobie Pani może pakować. Jeszcze coś Pani o tam jeszcze dajcie tam. Zwykłe kilo Dzień dobry Pani Junko! Dobry, ten możecie spakować. Ale mam refleks, nie? Kiedyś się na to dziś go dało. Jaroński stary z Bareszniku, Dobra, kupujcie, bo nie mam czasu. jak cię szczela tym necem w pysk, to dopiero się spamiętam. Pani Janko, Przestaniesz o głupotach wstępcie i tam, Ty tam wiesz, że mam chopa, że jak ryczy, jak głupi, jak ino A się w z kim ogóle pogodą. muszę z wami pogadać, bo mam do was interes, nie? A poza filmem jeszcze z tematyką Śląska coś działasz? Działam w kabarecie, więc kabaret już jak miał dużo wcześniej niż się zaczął serial, czy nawet Maraton Uśmiechu, gdzie jeszcze 5 lat temu wygrał Maraton Uśmiechu, to jeszcze wcześniej był kabaret, ale w tej chwili media, że tak powiem, pomału pozwoliły mi, że puką tam gdzieś do tej pierwszej ligi tego show biznesu. I tak jakoś pomału jedzie. No w tej chwili wyjeżdżam zaraz tutaj po występie do Austrii. Polonia austriacko gdzieś tam mnie wyczaiła i chcą, żebym im zrobił biesiada na powitanie Unii. Tydzień temu był w Niemcach, któryś raz już jeżdża po całej Polsce. Grzegorz, naszych widzów na pewno interesuje sprawa pogrzebienia. Prawdopodobnie to jakieś biesiady prowadzić, tak? Śląskie? No nieprawdopodobnie i no na pewno. Bardzo Tak. serdecznie wszystkich zapraszam do pogrzebienia. Co niedziela, godzina 18. Wpierw jest na żywo transmisja od 18 do 19. Potem już się bawimy. Pogrzebień, no poprosili mnie chłopcy, to są właściciele, dwa młodzi, sympatyczni panowie, Arek i Janusz, żeby im to prowadził. No jest fajnie, śląsko biesiada, śląskie piosenki, śląskie klimaty, śląsko-gotka. I potańczyć można, potańczyć, oczywiście, pośpiewać, zabawić się, wygrać, idzie kilka konkurencji zawsze przeprowadzamy. Także kto by chciał ze mną nawiązać kontakt, jak jest w akcji właśnie na biesiadach, na kabarecie, zapraszam co niedziela o godzinie 18 do pogrzebienia. No to zapraszamy naszych widzów. Grzegorz zaprasza, ja zapraszam. O właśnie, jeszcze bardzo dobre piwko tam dają też, na zdrowie, kochani telewidzowie, wasze zdrowie pija. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.